Okay, insyaAllah kita mula A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu bikalimatillahi tammah min kulli syaitanin wa hammin wa min kulli 'ainin lamah. A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'ismihi syai'un fil ardi wa la fis sama'i wa huwas sami'ul 'alim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, pertama sekali saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada anda yang menghadiri. InsyaAllah saya doakan semoga sesi perkongsian kita pada hari ini akan menjadi sesi yang bermanfaat insyaAllah. Dan semoga sesi ini diberkahi dengan ilmu-ilmu yang bermanfaat yang dapat kita pelajari, kita kongsi bersama. Jadi ini bukan satu sesi untuk one way traffic, but it's going to be a two way traffic lah insyaAllah. Dan seandainya ada perkongsian yang ada daripada pihak anda ataupun ada soalan yang ingin diajukan, insyaAllah boleh ajukan di chat box ataupun boleh diajukan secara switch on the mic lah, yang boleh tanyakan. Dan sesi ini insyaAllah akan berjalan sepanjang maybe one and a half hours max, okay, because I intend to keep it as very compact and as very informative as I can insyaAllah. Okay, jadi kalau tiada apa aral, insyaAllah kita akan mulakan. Jadi mungkin kita boleh mulakan dengan Al-Fatihah dulu. Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Okey, jadi insyaAllah kita mulakan. Bismillah. Okey, jadi topik perbincangan kita pada hari ini ialah mengenai terapi ain dan hasad, insyaAllah. Jadi untuk anda yang mengikuti sesi pertama, which was done maybe about 2 weeks ago, kita telah menjalankan sesi mengenai ruqyah mandiri, iaitu ruqyah secara do it yourself lah, self healing, menggunakan terapi Al-Quran dan sunnah, doa-doa dari sunnah. Jadi the reason why I wanted to share with regards to ain dulu, before we share about gangguan jin ataupun gangguan sihir, is because generally gangguan ain dengan hasad is something that is very commonplace, something yang berlaku saban hari tanpa kita ketahui dan tanpa kita sedari. And one of the things that most people are unable to realize is gangguan ain dengan gangguan hasad is happening to them. Okay, malah daripada segi ruqyah, kalau kita memanggil seorang terapis ataupun seorang perawat ataupun roki untuk menjalankan terapi ruqyah for us ataupun untuk sesiapa saja, most of the time the fatal mistake is when the perawat, peruqyah ataupun the mu'alij actually diagnose the symptoms ataupun diagnose the ailments ataupun gangguan yang dihidapi pesakit itu sebagai gangguan selain ain ataupun hasad. Okay, jadi diorang akan cakap, oh ini adalah gangguan saka, ini adalah gangguan sihir, ini adalah gangguan dampingan, ini adalah gangguan jin asyik dan sebagainya contoh. Now, the reason why this can be a very dangerous diagnosis is because seandainya kalau kita diagnose tak mengikut kadar yang betul ataupun tepat, even the suggestion of the healing tak akan menepati apa yang diganggulah. Jadi penyakit dan ubatnya tak temu, that will be a problem. So the affliction ataupun sakit ataupun gangguan itu akan berterusan. Okay, jadi mengulas tentang ain dan hasad ni, it is a very deep subject. Okay, but today I intend to just share what I myself have gone through, what I myself have learned, what the ulama-ulama says about ain dengan hasad. Okay, and
nothing out of this sharing comes from my own interpretation. Okay, it comes solely from the works of our ulama, of our tabi'in and pendapat-pendapat ulama-ulama utama lah. Okay, jadi take it from the context di mana kalau dalam hal-hal gaib ataupun hal-hal ruqyah, we only seek guidance from Al-Quran dan Sunnah. Okay, it should not be from daripada pengalaman perawat ke ataupun daripada cerita-cerita dongeng ataupun khayal sebagai contoh. It should only come from these two sources, which is Al-Quran dan As-Sunnah. Okay, jadi dengan panduan Al-Quran dan As-Sunnah, we are very clear on what we need to look out for, what can be done to prevent gangguan-gangguan seperti inilah. So insyaAllah, you can rest assured that the sources or the references that will be shared today comes from those two sources, Al-Quran dan Al-Sunnah. Okay. Now, during the course of this sharing also, seandainya ada pertanyaan ataupun salah dan silap which you know, okay, please just highlight it in the comments box, or you can also just unmute your mic and then after that just raise up your issue lah, insyaAllah. So this is a very small sharing session, and I'm very happy also because the smaller it is, the more intimate we can get with our questions ataupun the doubts yang kita nak raise up. Okay, insyaAllah. So allow me to share my screen first. Okay. So today, insyaAllah, we will be sharing with regards to terapi ruqyah mandiri yang berkaitan dengan ain dengan hasad. Okay, mengenai terapi ain dengan hasad. Jadi insyaAllah, this is something which I hope will be beneficial for most of us. Now, the context of ain dengan hasad ni, kalau kita istilahkan dalam bahasa Inggeris, is ain is evil eye, hasad is envy. Okay, ain is evil eye and hasad is envy. Usually dalam konteks kita cakap in our community ataupun secara luasnya, when we talk about evil eye, most people know roughly what evil eye is, dan mereka juga akan infer evil eye dengan those blue talisman yang selalunya kalau kita pergi Arab Street, kita lalu kedai-kedai Arab ataupun kedai-kedai Turki, we will see all these ornaments ataupun hiasan yang dibawa daripada negeri Turki, di mana ada biru punya bulatan nampak macam mata, and then after that is the color blue in all shades lah. Okay, jadi for those of you who know the fungsi of this evil eye amulet ni, sebenarnya ia adalah sebagai bentuk perlindungan. Okay, so mostly dekat negeri macam let's say in Turkey or in some Middle Eastern countries, diorang mempercayai dan meyakini bahawa dengan gantungkan evil eye amulet ni dekat depan rumah sebagai contoh, itu akan menghindarkan mereka daripada gangguan ain ataupun evil eye. Okay, itu adalah kefahaman ataupun keyakinan mereka lah. Okay, so some of us ataupun dulu mungkin ada di antara kita yang mungkin kerana jahil, kita ikut jugalah, mungkin dah diberitahu, oh this is the way you prevent evil eye, my brother. So kita diberikan amulet ataupun azimat seperti inilah. Jadi soalannya adalah, adakah ini diperbolehkan dalam Islam? Of course, I know that all of you also know that ini tidak dibolehkan, okay, kerana tidak ada dalil, dan ini juga jatuh dalam kategori syirik kecil lah, maknanya kita mengharapkan kebergantungan perlindungan tu kepada objek. Okay, so that's something that we have to understand lah, maknanya ia tidak dibolehkan. Okay, dan sekarang kita masih nampak dekat kedai-kedai, mungkin kedai-kedai Melayu dan sebagai contohnya, ada yang mungkin menggantungkan azimat the blue evil eye amulet tu. Jadi kalau nampak, sebolehnya kalau kita boleh nasihatkan, kalau kita nampak amulet ni dekat rumah-rumah saudara ataupun orang yang disayangi, advise them lah, kita nasihatkan mereka untuk keluarkan. Okay, kerana ini semua adalah bentuk-bentuk azimat yang bukan menghindari kita mungkin dapat menjemput gangguan ke dalam rumah kita. Okay, jadi hari ini kita akan juga membincangkan tentang hasad. Okay, hasad, kita pernah dengar istilah Inggeris, is green with envy. Okay, green with envy. Jadi mengenai hasad ni, sebenarnya hasad ni adalah sesuatu yang kita jarang dengar. Kita selalu dengar kalau dalam konteks media sosial, sharing-sharing dan sebagai contoh, kita akan dengar orang cakap pasal ain. Tapi hasad ni kita jarang dengar kerana ia adalah sesuatu yang mungkin kita persendakan lah. Kalau kita dengar dalam konteks masyarakat Melayu kita akan cakap dia ni ada PhD lah, tapi PhD itu bukan honorary doctorate, tapi itu adalah kita nak cakap
orang Melayu kita ada PhD ataupun perasaan hasad dan dengki. So the context of PhD itu betul, perasaan hasad dan dengki itu kita nak infer to perasaan malicious ataupun envy ataupun jealousy lah. Okay, so that's the correct context. Cuma ia tidak dibincangkan dalam masyarakat kita ataupun dalam konteks ruqyah ataupun dalam konteks gangguan secara terperinci kerana most of us probably do not know lah. Okay, but hopefully after this all of you can know a bit more that you can share with your family members and your friends lah. Okay, jadi hasad ni is mentioned dalam Al-Quran dalam bentuk perlindungan dalam surah Al-Falaq. Okay, jadi kalau kita baca surah Al-Falaq, Allah ada memberikan isyarat bahawa hasad ni is real lah. Okay, jadi kalau kita baca surah Al-Falaq, qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasikin idza waqab wa min syarri naffatsati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. Okay, wa min syarri hasidin idza hasad. Kita minta perlindungan daripada mereka yang mempunyai perasaan hasad. Okay, and if you notice, this is what we will share also. If you notice dalam surah Al-Falaq, Allah gabungkan sihir dengan hasad. Okay, why? Okay, we'll discuss this later on in the sharing lah. Tapi dalam surah Al-Falaq, iaitu surah di antara surah Al-Mu'awwizatain, perlindungan, kita tahu yang Allah telah mengisyaratkan dalam surah Al-Falaq bahawa ada sihir dan ada juga hasad. Okay, jadi hasad dengan sihir ni ada kaitannya dan kita akan discuss later on in our sharing insyaAllah. Okay, jadi there is an overview about ain dengan hasad. Jadi objektif sharing kita hari ini insyaAllah is I just want to share pengenalan asas mengenai ain dengan hasad. Okay, that's the first one, pengenalan asas mengenai ain dengan hasad. Okay, kita will not go so deeply into the topic because that will require a bit more time and a bit more understanding. Okay, but knowing the basic understanding of ain dengan hasad is enough. I think even for me is enough for me to understand what ain and hasad does to our body or to our life. Okay. Secondly, kita akan juga cuba berkongsi tentang ciri-ciri ain dan hasad. Okay. Mengetahui ciri-ciri ain dengan hasad ni is important because andainya kita diganggu dengan gangguan ain atau hasad, jadi kita roughly know what we need to do lah. As I mentioned earlier, seandainya kita meminta bantuan peruqyah, jadi seandainya peruqyah itu dapat mengenali ciri-ciri ain dengan hasad, he is able to give a better recommendation for treatment. Okay, kalau beliau ataupun anda sendiri tidak mengetahui, when you want to do ruqyah mandiri for yourself, if you do not know ciri-ciri simptom-simptom ain dengan hasad, then of course it's going to be difficult for you to apply the right medication ataupun treatment. Okay, so knowing is half of the treatment. And then thirdly, insyaAllah kita akan berkongsi tentang cara-cara melindungi diri daripada ain dengan hasad. Okay, and then lastly, cara-cara meruqyah diri. Okay, jadi melindungi dari ain dengan hasad is preventive. Okay, cara meruqyah diri is treatment. Okay, jadi kedua-dua kategori ni insyaAllah we'll try to share because it's very important. Sometimes kita dah terkena ain dengan hasad and then after that it is something that we need to do lah, because that is considered treatment already. Tapi seandainya alhamdulillah kita tidak terkena dengan ain dengan hasad, at least kita tahu cara-cara untuk melindungi diri kita daripada ain dengan hasad. Okay, jadi sebelum kita go into this topic, let me just share with you a sharing which I think I shared also with regards to ain just quite a while ago in my IG punya ni lah, sharing lah in my post. Now in that IG sharing, I shared about satu orang peruqyah yang belajar di Mesir lah waktu tu. So dalam sharing tu dia katakan di Mesir banyak, dia notice that negara-negara building-building di Mesir ni, they will see a lot of ayat-ayat ataupun ungkapan-ungkapan yang ditampal ataupun dilukis pada tembok-tembok bangunan. Okay, so ayat-ayat yang berupa tabarakallah, masya-Allah ataupun barakallah. Jadi ini adalah ayat-ayat yang diletakkan pada building-building ni. Jadi di antara kemusykilan beliau adalah kenapa orang-orang ni letak macam gini the wordings lah dekat kedai-kedai diorang. So it's almost a lot, almost all the kedai-kedai dekat negeri Mesir ni, sebuah negeri Islam tu, ada perkataan masya-Allah, tabarakallah ataupun barakallah. Okay, jadi bila ditanya
dengan pekedai-pekedai ni, the owners. Jadi owners ni cakap dorang takut dengan bencana Ain, okay, that will destroy their shops lah. Okay, so what they do is dorang letakkan ni semua. Jadi seandainya seseorang tu datang lihat demi kedai dan rasa kagum ataupun ada rasa macam cantik ni kedai dia asli, so itu adalah bentuk insurans ataupun perlindungan bagi kedai-kedai ini, jadi tidak ditimpa Ain. So on a basic level, as a business owner, kita ambil pelajaran daripada sini. On a basic level, as a business owner, kita faham bahawa penyakit ataupun gangguan air ini dapat mengganggu bisnes ataupun in this context a physical location of a business. Okay, so that's one point that you might want to take down note, meaning that gangguan ain ataupun penyakit ini, ain ini dapat timpa kepada something physical, which is a building lah. Jadi orang-orang membuat sesuatu untuk melindungi bisnes diorang ataupun kedai-kedai diorang dengan meletakkan masya-Allah ataupun barakallah. Okay. Dan ini juga adalah sesuatu yang dikatakan dalam Al-Quran. Dalam Al-Quran Allah ada menceritakan tentang satu peristiwa di mana ada perkebunan yang ada mempunyai tanaman. Okay. Dan dalam Quran cerita ini adalah tentang kebun. Okay. Yang bila beliau masuk, beliau telah mengucapkan barakah ke atas kebun ini untuk melindungi daripada kebun itu jadi rosak. Okay. Jadi ini adalah satu contoh juga di mana gangguan ain tu sebenarnya telah diungkapkan dalam Al-Quran juga. Okay, so that's one lah. And then the second story that he shared with regards to ain is that he mentioned that dia dengar daripada source yang trusted lah. Dia dengar daripada source yang trusted, di mana kawan dia cakap ni diorang ada pernah mendengar bahawa ada satu kisah orang kahwin di Mesir, di mana waktu pengantin perempuan ni dia tengah bersiap-siap. Jadi ibu dia masuk dalam ruangan bilik dan nampak pengantin perempuan lah, anak dia tu, dan beliau mengkagumi kecantikan anak beliau yang memakai baju pengantin tu. Jadi feel takjub lah, maknanya amazed, lawannya anak aku. Okay? Dan selepas persandingan tu, anak perempuan beliau ni, pengantin perempuan beliau ni telah tiba-tiba jatuh buta. Buta okay, means blind both eyes. Okay. Jadi selepas itu mereka telah ikhtiarkan untuk bawa ke doktor sebagai contoh, untuk find out kenapa boleh jadi macam ni, because buta adalah a physical ailment. Alhamdulillah. Jadi usaha mereka tu tak berjaya, tak berbaloi. Anak dia diganggu oleh penyakit buta lah. Okay. Now, what happened was that one day, waktu di rumah, tiba-tiba mata anak dia baik. Mata yang pengantin perempuan ni sembuh, boleh lihat semula. And at that very exact time also, bila dia macam dalam keadaan kegembiraan, dia telah menerima panggilan telefon. Dan pada sangkaan pengantin perempuan ni, sangkaan telefon tu mungkin adalah untuk berita sesuatu lah, something ke. Tapi bila dia terima panggilan telefon tu sebenarnya adalah untuk memaklumkan bahawa ibunya telah meninggal dunia. Okay, ibunya telah meninggal dunia. So the correlation between buta dengan mak dia meninggal is there, and this is what we will share as to why ain can also befall not just by people who hate us or people who are jealous of us, it can also befall on us from those nearest and closest to us. Okay. Jadi itu adalah story yang kedua. Okay, dan yang ketiga, before we go into the pengenalan. Okay, ni belum we go into the tau. Okay, just to share. Recently, I went over to a place. Okay, kerana ada terima inilah berita bahawa ada seorang anak kecil yang diganggu oleh sawan, continuous sawan lah. Okay, so sawan dia ni tak berhenti-berhenti to such an extent dah masuk hospital banyak kali. And then right now is being supported by a tube lah for breathing and such. And then doktor pun dah jalankan MRI, dah jalankan scan semua. Alhamdulillah budak ni tak ada apa-apa physically, maknanya tak ada gangguan di otak dan sebagainya contohnya. So what happened was that budak ni bila kita datang dan kita nampaklah dalam keadaan dia macam gitu, kita nampak dia his helpless. Umur dia baru cecah 1 year kalau tak salah. It's a COVID-19 baby lah. So bila kita sampai, kita lihat, jadi some of the things that we ask is actually we ask the parents lah macam mana. So the history of this child is that dia tak ada apa-apa penyakit.
dia tak ada apa penyakit, perfect, alhamdulillah. Cuma is that 2.5 months after lahir tu, and then suddenly fall sick macam gini, and then after that what they recall is that abang kepada budak ni, okay, was playing around with the brother lah, with this anak kecil ni, main-main, lepas tu tiba-tiba selepas tu tergaris sikit lah dekat kepala, okay, and then after that start sawan, okay, dan sawan dia akan continuous lah. And then after that ibu bapa dia juga bilang yang anak dia ni setiap kali akan terkena sawan yang terlebih sebabkan oleh teriakan ataupun pekikan abang dia ni. Jadi abang dia ni has this macam hyperactive punya ni lah. So dia akan react jadi sawan yang teruk. Okay, and then I baru terima berita tadi pagi that he's been admitted again. Okay, so when I heard that, I asked during the session, I said that tolong mandikan anak dia lah dengan bekas ni lah. So I do not know whether they did it already, tapi hopefully they will remember and do that. So why I'm sharing this is because my point, gangguan ain tu boleh tertimpa oleh mereka yang terdekat dengan kita. Can be our family members, can be our partner dan sebagai contoh. Okay, jadi take down those notes lah as your reference for our discussion, insyaAllah. Okay, jadi hari ini kita akan share, okay, with regards to these 3 points lah. Ain dengan hasad ni is volumes of kitab, banyak, okay, and I would love to encourage you to go and buy if you are interested, to go and buy and read on your own and you will understand even further. Okay, so today we'll go into definasi ain dengan hasad, perbezaan antara ain dengan hasad, dan of course terjadinya ain dengan hasad. So you can see from this graphic lah, it's always represented by the eye. Okay, orang kata this one is mata Dajjal, okay, pasal Dajjal ada mata satu sebagai contoh, but of course this is also representative of an evil eye lah. Okay, kita ambil kesimpulan daripada hadis. Okay, sebelum kita start off, kita ambil kesimpulan daripada hadis di mana Nabi Muhammad SAW pernah bersabda, jika seseorang daripada kalian melihat pada diri saudaranya suatu hal yang menakjubkan, maka doakanlah keberkahan baginya kerana ain itu benar adanya. Jadi ini adalah definisi pertama yang kita might want to take note of, which is ain itu adalah apabila kita melihat pada diri saudara kita sesuatu hal yang menakjubkan. Okay? Menakjubkan dalam istilah Inggeris ialah something which is of admiration, something yang kita admire ataupun something yang kita find wow, with regards to the other party or with regards to our own family members. And to a certain extent also, it can also be wow tentang diri kita. Okay, jadi kadang-kadang ain ni, and nanti we will find out, ain is something that even you boleh inflict onto yourself. Okay, ain is something that even you can inflict onto yourself. Jadi hadis Nabi ini bersangkut paut dengan sebuah kisah di mana telah diceritakan dalam hadis yang sahih, and you can also find out and read or Google lah. You Google ain, you will find this hadis. It's very famous. Di mana pernah satu ketika seorang sahabat menceritakan, okay, seorang sahabat menceritakan waktu beliau sedang berjalan bersama rombongan kawan-kawan, so they were passing through this jalan lah, okay. So nama sahabat ni Amar, okay. Jadi waktu dia jalan, sekali dia ternampak, okay, dalam istilah kalau ni bahasa Malaysia terspodeng lah, ternampak, terintip, terintai seorang sahabat lain yang bernama Sahal. Okay, jadi waktu ni Sahal ni dia nak mandi. Jadi bila dia jalan, dia ternampak Sahal baru nak mandi. Jadi Sahal ni telah menunjukkan pakaian dia sebab nak mandikan. Lalu Sahal ni, dia punya kulit dia is very fair, very fair. For a man, is very fair. Jadi Ammar ni yang melihat ni terdetik, terlintas dalam hati dia, dalam benak fikiran dia, cantiknya dia punya kulit, so fair, putih macam gitu. Okay? Jadi waktu Ammar terdetik dan terbisik di dalam hati dia yang badan kulit Sahal ni adalah putih, at that immediate point also Sahal tumbang. Okay, Sahal tumbang dan pingsan lah. In some narration dia pingsan. So ini ada satu perkara yang telah direportkan kepada Rasulullah SAW. Okay, immediately bila Rasulullah SAW
mendengar berita tentang Sahal pingsan, beliau telah bertanyakan siapa yang kurang suspek ataupun siapakah yang kurang mencurigai. Kerana waktu tu Rasulullah dalam keadaan abid marah. Pasal dia tanya, Rasulullah bertanya, siapa di antara kalian yang telah ada niat untuk mencelakakan sahabat kurang? Okay, so he's saying that kenapa ada di antara korang yang ingin inflict affliction onto your kawan, onto your friend. Okay, lalu Rasulullah SAW bertanyakan siapa yang korang curigai, who do you suspect? Okay, jadi daripada hadis yang sahih tu kita boleh rungkaikan di mana it is because of admiration orang itu boleh terkena ain. Jadi dalam kes ini pelimpar ain itu adalah Ammar yang terdetik dalam hati dia cantiknya kulit fulan ini ataupun sahabat ini. Lalu yang terkena affected by that is actually sahabat Sahal yang the effect is jatuh, pingsan, tumbang. Okay, so we can see from this example dalam hadis ni kita boleh see the example there are 3 elements of ain yang terjadi. Orang yang melimpah ain, orang yang terkena ain, benda yang ditakjubkan. Okay, maka ada terjadinya ain lah. Jadi dalam hadis ni kita tahu bahawa Rasulullah SAW katakan jika ada di antara kalian melihat pada diri saudaranya sesuatu hal yang menakjubkan, maka doakanlah keberkahan baginya kerana ain itu benar adanya. It is real. Okay. Now, Nabi Muhammad SAW juga bersabda dalam sebuah hadis riwayat Muslim, ain itu benar-benar ada. Okay. Andaikan ada sesuatu yang boleh mendahului takdir, sesungguhnya ain itu boleh. Now, this is a very important point untuk kita take note with regards to ain dengan hasad. Okay. Kita sebagai seorang Muslim, kita menjiwai atau mengimani bahawa qada dan qadar itu adalah di antara kepercayaan rukun iman kita. Okay. Jadi kalau Rasulullah SAW mengisyaratkan dalam hadis beliau bahawa ada sesuatu yang boleh mendahului takdir, maknanya qada dan qadar ini telah dituliskan sebagai our destiny kan dalam Lauh Mahfuz, this is our destiny. Tapi seandainya ada sesuatu yang boleh mendahului our destiny, it is ain. Okay, jadi you understand from the context of severity, maknanya the impact of ain is such that ia boleh mendahului takdir, qada dan qadar kita. Okay, jadi kenapa I have to emphasize once again that this is important that we understand why ain is very important for us to discuss, tapi orang tak ramai discuss. So this is something that you need to know lah. Okay, which is ain tu boleh mendahului takdir. Okay, jadi ini adalah hadis Muslim, hadis sahih. Okay. Dan terakhir sekali, definisi ain dan hasad. Okay, I need you to understand is that setiap pelaku hasad adalah pelaku ain, tapi tidak setiap pelaku ain didasari hasad. Okay. Okay. Jadi, this is something from Ustaz Salahuddin Sunat Al-Sasaki, my reference with regards to terapi penyakit ain. Okay. Beliau mengatakan bahawa setiap pelaku hasad adalah pelaku ain, tapi tak setiap pelaku ain didasari hasad. Okay, if you take the second line, is because hasad is envy, which is malicious lah, maknanya ada perasaan dengki yang buruk. Okay, tapi kita tahu bahawa ain ini tidak semestinya mengenai kritikan ataupun didasari dengan perasaan yang buruk. It can be perasaan yang terlalu mengagumkan. Okay, terlalu mengagumkan, you admire so much that it can become ain. Okay, so that is what you have to understand with regards to ain. Tapi setiap pelaku hasad adalah pelaku ain, because ain kategorinya ada dua kan, because of kedengkian, jealousy dan juga admiration. So if you lemparkan hasad, you are also committing ain, because that's confirmed. Tapi kalau you jatuhkan ain, it does not necessarily mean you ada hasad. Okay, ini adalah definisi daripada Ustaz Salahuddin Sunat Al-Sasaki. Okay, so at this point in time, are there any questions that any one of you might want to raise with regards to the very general difference between ain dengan hasad? Faham tak? Okay, kalau faham ataupun tu, before I move on, boleh berikan thumbs up so at least I can have a clear indication that all of you are okay. Boleh Okay, thank you so much. Okay, so insyaAllah, okay, very clear. Okay.
Sekejap ya. Okey. Okey. So perbezaan antara hasad dengan ain, okey. Pendengki, the person is whom we call al-hasid, okey. Dan ain tu al-ainah ataupun al-ainah, ain, okey. Jadi hasad ni adalah lebih umum daripada orang yang menimpakan ain. Okay, jadi like we explain just now, seorang pendengki itu seorang yang mempunyai hasad belum tentu dia juga seorang yang menimpakan ain. Tapi kadang-kadang seseorang yang mendengki orang lain tanpa kadang seorang mendengki. So what this means is that orang yang mempunyai hasad ataupun kedengkian, okay, tak semestinya dia akan menimpakan ain ataupun kecelakaan kepada orang yang dia mempunyai hasad. Okay, so get this really So for example, I give you a simple analogy. I mungkin ada perasaan dengki, okay, terhadap fulan A, okay, terhadap fulan A. But that does not necessarily mean yang I dapat melemparkan ain kepada fulan. Okay, ini adalah perasaan dengki je lah, maknanya Dini kaya. So I ada perasaan dengki yang Dini kaya. Okay, but not necessarily anything happens out of it. Okay, itu adalah sebuah jiwa yang rosak on my part. I ada perasaan hasad saja. Okay. Okay. So that is something that you have to take note. Maknanya when we talk about hasad, it is your negative feeling yang you simpan dalam hati. Okay. Jiwa hasad itu adalah jiwa yang buruk yang dia simpan dalam hati. Does that mean that I can do damage to other people? Not necessarily. Pasal itu adalah perasaan yang I simpan. Okay, so I want you to understand from this context dulu, maknanya hasad tu is general. Okay, hasad tu general. And this is the beauty of you understanding this, because bila kita reflect on surah Al-Falaq, iaitu surah perlindungan, Allah telah mengisyaratkan bahawa perlindungan itu adalah daripada hasad. Jadi kalau kita take hasad, kita lindung daripada hasad, hasad merangkumi kedua-duanya. Okay, merangkumi kedua-duanya is blanket protection yang Allah berikan dalam surah Al-Falaq. Okay, jadi that is something that we need to consider lah. Okay. Okay, I will answer the questions ni Thank you so much for sharing the question. I will answer the questions. Very good questions. So, seseorang yang mempunyai hasad tu, beliau tak semestinya boleh menimpakan ain kepada seseorang yang lain. Okay, and I will tell you later on how orang tu boleh melimpahkan ain seandainya dia ada hasad. Okay, so that is what I need you to understand. Now, so dengki adalah penyakit hati yang membuat, dengki adalah penyakit hati yang membuat penderitanya merasa iri bila melihat banyak nikmat yang diberikan pada orang lain, dan dia mengharapkan agar nikmat tersebut hilang dari orang itu. So this definition I want you to understand. Orang yang mempunyai hasad ni sebenarnya bila beliau melihat banyak kenikmatan yang diberikan pada orang lain dan dia ada terdetik dalam hati dia di mana aku tak ada, orang tu ada. Okey, aku tak ada, orang tu ada. Jadi kita ada perasaan macam tak kepuasan, tak kepuasan. Dan yang memburukkan is when kita mengharapkan dalam lintasan kita tu orang tu punya kenikmatan tu akan hilang. Okay, this is hasad Kita mengharapkan kenikmatan orang tu akan hilang. Sebagai contoh, I nampak orang tu ada kereta baru. Okay, dan kerana I ada hasad tentang kekayaan beliau, I ada perasaan di mana terdetik dalam hati I will say, orang ada perasaan macam tengoklah berapa lama kereta tu boleh tahan. Pernah ada kan? Kita bukan cakap pernah ada lah tapi mungkinlah di antara kita ada perasaan waktu macam gini, waktu jahil kan. Kita nampak orang tu dia ada kereta barulah. Tengoklah berapa lama dia boleh tahan, berapa lama dia boleh afford that kereta. Okay, jadi itu adalah detik benih perasaan hasad. Kita tahu orang tu kahwin pakai artis Fatimah Mohsin. Lepas tu terdetik dekat hati kita cakap, yalah, kau ingat Fatimah Mohsin tak boleh cock up. Okay, itu terdetik dalam hati kita, that is also perasaan hasad. Jadi perasaan hasad ni adalah sebuah penyakit jiwa. Sebuah penyakit jiwa yang bersarang dalam jiwa yang dengki dan busuk. Okay, itu sebab kita diminta untuk
meminta perlindungan daripada hasad. Okay. So macam mana kita nak melindungi diri kita? Okay. So penyakit hasad tu adalah penyakit yang berjiwa atau bersarang dalam jiwa yang busuk lah. Okay. So that is the example I'm giving you. Kita nampak orang ada kelebihan, kita jealous is one thing. Jealous is okay tau. Is kita pun nak kenikmatan tu luput, disappear, gone from that person's life. Kita nampak for example suami orang tu handsome ataupun suami orang tu baik sebagai contoh. Terdetik dalam hati kita macam yalah baiklah sangat. Jangan sampai nanti orang lain rampas suami dia. Itu adalah perasaan hasad. But does that necessarily fall onto that person? Not necessarily. Itu adalah hanya perasaan hasad kita yang kita inilah. Okay? Jadi belum terjadi ain. Faham Okay. Jadi sumber perbezaan antara hasad dengan ain ni, hasad ni dengki dia bersumber dari terbakarnya hati kerana melimpahnya nikmat atas orang yang dengki itu, orang yang didengki itu. Sehingga si pendengki mengharapkan nikmat yang ada pada orang itu hilang. Okay, itu adalah hasad. Sedangkan ain sumbernya adalah ketakjuban dan kekaguman. Faham Ain dalam konteks dalil yang diberikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam is when we are admiring. Kita terlalu takjub. Kita macam go itu dan macam tak boleh percayalah. Macam right now we say cantik like masya-Allah, tapi kadang-kadang kita terdetik tak macam nampak gambar cantiknya gambar terdetik kan, ataupun kita nampak orang tu ada kereta baru, lawa kereta kau. Kita masuk dalam rumah orang, lawa si rumah kau, besar si rumah kau, and we forget about all this. Jadi itu adalah ain yang tidak disertakan dengan hasad. Itu adalah ain di mana kita bertakjub dan kita kagum. Tapi kalau ain yang disertakan dengan hasad, kita akan cakap benda like macam yelah baguslah tu. Jangan sampai. Kan kita always have this macam jangan sampailah. So this is ain yang bersumberkan daripada kedengkian. So kita kena bezakan antara hasad ain dengan ain kegaguman. Okay. So this is a very important point that you need to take note. Dalam kita membahaskan hasad dengan ain, kedengkian ataupun hasad tu ialah bila pendengki itu mempunyai hasad terhadap sesuatu yang dijangka bakal terjadi. Jadi ianya dapat terjadi ataupun dapat dilemparkan sebelum sesuatu itu terjadi. Okay. Jadi for example, kita share dengan orang kita nak bikin bisnes. Belum jadi pun bisnes, kita baru kasih idea. Okay. Dan seandainya kita discuss di antara kelompok kawan-kawan ataupun saudara mara dan ada seseorang yang mungkin di antara itu yang mempunyai hasad terhadap kita, kan, jadi bisnes tu pun belum terjadi, kita realize belum terjadi pun dah terlalu banyak perkara yang stop you from doing it. Banyak dalam istilah Melayu kita panggil sangkak lah, banyaknya sangkak. Loans tak fulfill, supplier tak fulfill lah, pekerja berhenti sebelum tu. So all these are the kind of things that happen before benda yang kita nak jadikan tu jadi kenyataan. Jadi itu adalah hasad. Okay, jadi hasad tu, kedengkian itu dapat affect sebelum perkara itu terjadi. Okay, jadi itu adalah something that you need to think about. Why? Maybe as business owners lah, as business owners ataupun seseorang yang nak jadi entrepreneur, why discussing your ideas sometimes is something that you might want to keep. Okay? Is something that you might want to keep because kita tak tahu kadang-kadang ada di kalangan kita orang-orang yang mempunyai hasad. So be very and cautious when you are discussing ideas, plans, okay, with regards to your life. Okay, aku nak pergi holiday ni lah, aku nak ni. So hasad boleh menimpa your ideas or your plans, okay, sebelum sesuatu itu terjadi. Manakala ain, okay, penebar ain atau orang yang nak lemparkan ain itu hanya dapat mengarahkan ain terhadap sesuatu yang sudah ada depan mata. Okay, for example, you dah kahwin kan, and then after that orang tu boleh melemparkan ain pada perkahwinan you, and your perkahwinan mungkin tak blissful, tak happy dan sebagai contoh, kerana perkara itu dah terjadi dan ain dilemparkan waktu perkara itu dah terjadi. Ain dah ada kereta, orang melemparkan ain pada kereta tu rosak dan sebagainya contohnya. Jadi itu adalah sesuatu yang dapat dilakukan pada benda yang dah ada, dah exist. Okey, jadi ain tu
berlaku bila benda tu dah ada, dah exist dan kita kagum, kita admire ataupun kita ada jealousy with regards to benda yang ada. Kalau benda tu belum ada pun boleh terjadi, tapi itu adalah dalam kategori hasad. Okay, clear? Any questions so far? Any questions? Okay, tak ada question, I will stop for a while. I will answer the questions that is given. Okay. So, okay, Hisham tanyakan, you mentioned about self-inflicted ain. Can you give example of such situation? Okay, Hisham, as we shared just now, okay, and affliction yang kita boleh timpakan pada diri kita is when we admire, right? Okay, for example, kalau I tengok, this is a very weak example but it's true, okay? But this is a self-absorbed example, is when kita sikat rambut kan, kita kat ni cermin, for example lah, women, dia cakap, rambut panjang ni rambut aku. Something like that lah. For example, we are in admiration of our own rambut kita ni, rambut lebat sebagai contoh, we macam so proud of our hair. Then after that kita macam rasa, cantik rambut aku. And then you realise over time rambut you gugur. Rambut you thinning ataupun rambut you ada gatal-gatal ataupun rambut you ada kutu dan sebagai contoh. Jadi itu is a self-inflicted ain out of kekaguman. Maknanya out of your own admiration kan, you dah menimpakan ain pada diri you. For example, kulit, cantiknya kulit aku, bersihnya sebagai contoh kan. And then after that, after you mention that, over time kulit you jadi gatal-gatal dan sebagai contoh. Another example is, let's say you masak, you makan, you ada self admiration, sedapnya makanan aku, sedapnya makanan aku, you keep telling yourself that, and then after that it becomes a self-inflicted ain on yourself. Okay, jadi kekaguman pada diri you yang tak disandarkan kepada kenikmatan Allah, it can be a self-inflicted ain. Okay, so that is what I can give as an example lah. Jadi be very careful even when you admire yourself. Okay. Okay, next is that, Bismillah, is it possible that I may inflict it to my own children due to admiration? Yes, if we are talking about ain. So as we mentioned just now, ain falls into two categories, which is out of admiration and out of jealousy. Okay, so out of admiration, kalau kita tengok anak kita, cute-nya anak aku. And then, you know, in social media these days, and this is something as a reminder not only for you but also for me, is that sometimes kita make the mistakes lah. Okay, maknanya kita upload gambar anak kita. Okay, now these days I noticed that Alhamdulillah atas knowledge, maybe some of us parents don't show our kids pictures anymore pasal takut, you know, ain, dan kita tak show gambar baby during our Instagram posting or Facebook posting. Tapi as they grow up, diorang pandai TikTok for example, after that kita tunjukkan because kita admire anak kita punya kebolehan untuk TikTok. Okay, so that is one category. First is that kita dah tunjukkan pada orang lain, and then before that happens, kita actually admire dan kita cakap things macam, dek, pandainya adik TikTok, pandainya, that kind of thing. Now, what happens is that ain yang disebabkan oleh our admiration, yang kadang-kadang dia boleh bertimpa tau. Maknanya, you think that nothing happens out of your own admiration. Tapi, ulama telah mengatakan bahawa you can inflict ain upon ain, upon ain, upon ain. Okay, kalau you tak sandarkan dengan perlindungan untuk the person yang you puji. For example, kalau seorang suami nampak isteri dia, cantiknya you sayang, cantiknya you sayang, every day you are inflicting ain. Seandainya you are pelimpah ain lah. I'm not saying that every husband who says that. But seandainya the husband is someone yang mempunyai ciri-ciri pelimpah ain ataupun pelimpah hasad, and he says this to his wife, masya-Allah, dia tak cakap masya-Allah, dia cakap, cantiknya bini ai, cantiknya bini ai, cantiknya bini ai, hari-hari. So over time you are just putting ain onto your wife. The same thing when we as parents, pandainya engkau, pandainya engkau, pandainya engkau. Okay, and then it becomes an ain that is inflicted upon our children or our young ones. Okay, sama juga kalau kita nampak kucing, cute-nya engkau kucing, cute-nya engkau kucing, and then these are the kind of things that we can inflict ain upon. So anything that is out of admiration, a quality, a possession yang kita admire dan kita tak sandarkan kepada Allah balik, itu akan menjadi penyebab ain yang will be overlapping and overlapping. That will be something which is difficult to ni lah. So how can we avoid passing ain to another if we are just praising sincerely? Good question. So dalam Islam kita tahu bahawa dalam memuji pun kita harus memadai. Boleh tak kita puji orang? Boleh.
Okey, tapi kita baringkan ataupun kita sandarkan dengan ucapan yang mengingati Allah. Okey, itu sebab bila kita nak puji seseorang, kita harus baringkan dengan pujian yang dinisbahkan kepada Allah. Sebagai contoh, kita boleh cakap very simple lah. This one later actually I'll be sharing, but just to pass it on here. Kita boleh cakap masya-Allah, barakallahu fiik. Very simple kan. Jadi itu adalah satu peringatan kepada kita dan kepada orang tu bahawa kenikmatan yang dia enjoy dan kita admire is atas barakah Allah. Jadi kita cakap barakallahu fiik. Okey, dan ini adalah sesuatu yang kita kena nanti I will discuss how to separate when to use masya-Allah and how to use barakallah. Okey, dia bukan pakai sembarangan. Okey, jangan semua masya-Allah. It does not work in that way. Okay, so there is a way whereby you can say barakallah and you can say masya-Allah. Alright? Okay, so permission to move on. Can we move on? Boleh? Okay, good, fantastic. Okay. Okay, so I will share my screen again. Okay, jadi okay. Okay, jadi dalam perbincangan kita tahu bahawa pendengki akan mengkondisikan dirinya dan mengarahkan pandangan jiwanya pada ia dengki. Baik orang itu ada di hadapannya ataupun tidak. Maknanya kita ada perasaan dengki je. Orang yang kaya kita dengki, orang yang pandai kita dengki. Kita dengki dengan orang minister kita. Itu semua adalah perasaan dengki yang umum lah. Jadi tak semestinya orang tu depan mata kita dengki. Dia tak ada depan mata kita pun kita dengki. Fandi Ahmad punya soccer skills bagus pun kita ada macam perasaan macam kalaulah aku ada, that kind of tu, itu adalah perasaan dengki yang minor lah, very mild orang kata. Tapi itu adalah dikategorikan dalam kategori dengki je lah. Maknanya kita nak ada benda tu lah. Jadi I also shared in one of the postings, I said that the first dosa yang dilakukan oleh iblis di akhirat, di syurga, when it comes to Bani Adam ialah dosa kedengkian, hasad. Kan? Sebab beliau melihat kepada Nabi Adam yang diciptakan, dan bila Nabi Adam berdiri dan Allah menyuruh malaikat-malaikat semua untuk sujud, the first dosa yang dia lontarkan ialah why should I? Betul tak? Why should I? Kenapa? Pasal dia memandang dirinya tinggi dan memandang kepada Nabi Adam, bapa kita, apa yang ada pada dia. What is so great? And then if why is so great, why is it that this person has it? Jadi itu adalah kedengkian yang ada pada iblis. Okay, jadi that is the dosa pertama. Sedangkan penebar ain, maka jiwanya mengkondisikan sedemikian rupa saat bertatap muka dengan sasaran ain atau saat melihatnya. Jadi remember our previous slide di mana kita katakan hasad, ain hasad tu berlaku waktu sebelum benda tu terjadi ataupun sebelum kita lihat benda tu. Jadi kita dah ada perasaan hasad. But you cannot inflict ain yet. Okay? Tapi bila benda tu dah terjadi, orang tu dah ada kereta, orang tu dah kaya, orang tu dah kahwin, orang tu dah ada anak, bila kita dapat tengok anak dia dalam Instagram, social posting, kan? Sebelum dia ada anak, kita ada perasaan hasad. Tapi bila kita lihat gambar anak dia dekat social posting, kita dalam hati kita terdetik hasad kita, cakap, alah, macamlah cute sangat. Kan? So itu adalah hasad yang mencelakakan, hasad yang menjadi ain. Okay, because of jealousy atau hasad, ia menjadi sesuatu yang dilemparkan kepada bayi itu. Okay, so this is something that you must understand. You must understand how perasaan hasad tu can change into ain yang mencelakakan. Ain that is born out of jealousy, envy sebagai contoh. Okay. So that is the perbezaan antara hasad dengan ain lah. You kena understand. Okay. Okay, now we go into this topic which is sebahagian orang merasa bingung. Diorang tanya, tapi macam mana actually ain ni terjadi ni? I mean, kita cakap pasal ain, you know, some of my Facebook friend kadang-kadang macam I share a bit of posting, and then diorang akan macam secara sinis akan cakap, semua kau cakap ain, semua kau cakap ain. Tak boleh upload ni lah, tak boleh upload tu lah, nak letak gambar ni tak boleh, nak letak gambar tu tak boleh pasal semua ain. So diorang memperlekehkan. Diorang macam ketawa-ketawakan lah, macam apalah taksub sangat dengan ain dan sebagai contoh. Now, my answer to that people is that
I don't bother lah. Okay, that's me lah. Because it requires a bit of understanding. And insyaAllah, kalau today you learn something from this sharing, I hope that you can share with your friends and family members berbahayanya ain dengan hasad. Okay, jadi orang tanya, bagaimanakah cara kerja ain sampai boleh memudaratkan orang walaupun daripada jarak yang jauh? Baby itu tak depan mata kita pun, just Instagram posting. Macam mana kita boleh lemparkan ain pada budak ni? Walhal budak ni adalah sesuatu yang exist, yes, tapi kita nampak bayi ini dalam ruangan social media, which is ruangan empty space, which is ruangan frekuensi ataupun LG. Jadi macam mana ianya boleh memudaratkan orang dari jarak yang jauh? So seorang ulama Ibnu Hajar telah mengatakan bahawa, and this is something that you must understand, Allah telah menciptakan di dalam unsur roh, which is our roh. Jadi manusia ini terdiri daripada unsur inilah 4 unsur kan, which is jasad, roh, akal dengan jiwa, nafs kan. Okey. Jadi unsur roh ni Allah telah letakkan sesuatu kekuatan yang boleh memberi pengaruh. Okey, yang boleh memberi pengaruh, influence. Dan kerana pengaruh tersebut sangat berkaitan dengan mata, maka pengaruh yang ditimbulkannya disebut al-ain. Okey. Jadi the influencing effect tu disebut al-ain. Tapi sebenarnya bukan mata yang memberikan pengaruh, not the physical mata. Okey, tapi sebenarnya ia adalah pengaruh arwah yang disebabkan oleh perasaan hasad, perasaan admiration, perasaan jealousy yang akan keluar daripada mata seseorang itu secara inilah secara wallahu alam lah dalam kebijaksanaan Allah tu, tapi ia akan keluar daripada jasad tu melalui mata orang tu dan ia menjadi sesuatu yang become offensive, which is like dalam istilah ni is like a panah, arrow yang akan mempengaruhi badan. Jadi seandainya kita mempunyai sesuatu pengaruh dalam jiwa hasad yang dengki kita tu kesumat kalbu yang kita simpan, and then after that kita luahkan atau kita hasratkan melalui pandangan mata yang kita nampak, a baby for example, ia akan menjadi sebuah pengaruh yang akan travel to that person yang kita tengok ataupun kita rasakan, dan ia akan affect pada jasad dan roh orang tu. Okay, sama macam panah, arrow shoot, it will hit the person. Now when does it not hit the person is when orang tu ada perlindungan diri, dan perlindungan beliau ini melindungi beliau daripada panahan yang akan melantun balik pada orang yang menimpakan. Maknanya kalau seandainya kita ada kedengkian dan kita arahkan kedengkian tu dalam bentuk ain dan orang tu protected, ain tu akan balik kepada kita. Okay, jadi this is how ain berlaku. So in this context, kita mungkin sebagai seorang Islam kita mengimani, kita faham, kita yakin bahawa ini adalah sesuatu yang boleh, tak mustahil terjadi. Kerana itu adalah juga sesuatu perkara yang dalam bentuk doa. Kenapa kita boleh doakan orang yang mungkin jauh? Tak macam dalam konteks doa is doa yang jauh lah. Jadi when you talk about hasad also is the same. Ain also the same. You can inflict onto someone walaupun orang tu jauh. Walhal dalam konteks ain dengan hasad ni, orang yang buta pun boleh menjatuhkan ain kepada orang lain. Kerana dalam mata imagination orang itu buta daripada segi mata fizikal. Jadi dalam konteks definition Ibnu Hajar ni berkatakan bahawa bukan daripada fizikal mata, is daripada mata hati ataupun mata jiwa ia boleh melontarkan. Jadi seandainya contohnya kita cakap dengan orang buta yang mempunyai hasad, okay, for example Pak, Pak, Ain dah dapat anak. Dia dengar je kan, tapi dalam jiwa mata hati dia boleh imagine si Ain ni mungkin dah dapat anak. Ain ni sejasa nama lah, nama perempuan, dah dapat anak. Oleh kerana kedengkian beliau ataupun perasaan beliau, either kagum ataupun dengki dan sebagai contoh, it can be imagined in his imagination dan menjadi sumber ataupun sebab orang tu terkena Ain. Okey, jadi Ain ni boleh berlaku in that context, maknanya orang buta boleh kasih ain, orang celik boleh kasih ain, orang yang sakit boleh kasih ain, orang yang sihat boleh kasih ain. Walhal orang yang dengki dan orang yang soleh, orang yang berilmu alim pun boleh kasih dengki. Jadi di antara asatizah, for example, I give you example, antara asatizah yang berilmu dan beramal soleh dan sebagainya contohnya, antara diorang pun diorang boleh kasih
ain antara diorang. Seandainya ada di antara mereka yang mengkagumi terlalu lebih ataupun mempunyai hasad ataupun jealousy terhadap orang lain. Okay, jadi this is the question. When we talk about, BFF or girlfriends, that kind of thing kan, kita selalu berkongsi sesuatu out of trust, out of macam, kita kongsilah, maknanya macam itu. So try to understand from where I'm coming from. These are the kind of conversations yang kadang-kadang dalam group tu mungkin ada yang terlintas kekaguman ataupun kedengkian dalam benak fikiran mereka, dan ia boleh menjadi sesuatu yang boleh menjadi ain yang tertimpa pada diri kita. So we have to understand from that context. And this is something which is not supposed to be macam unik lah. It's something that sekarang baru kita faham macam mana ain boleh berlaku. Okay, so it is just as simple as I can see as Instagram posting of your child, or in the context of orang yang buta, dia imagine aja, then it becomes a ain. Jadi panah yang keluar dari mata adalah panah berupa ungkapan. For example, okay, kita boleh mengeluarkan juga bila kita mengatakan, menyebut. Okay, so ain juga boleh terjadi as in kita imagine atau kita terdetik dalam hati kan. Dan ia juga boleh terjadi bila kita menjadikan lisan kita, what we say as a racun. As in, bila kita nampak anak yang cute, kita cakap, cute-nya kau. Okay, for example lah this is just a real example. Cute-nya kau, kan kadang-kadang kita ada, let's say lah kita ada mak mertua yang sebenarnya tak suka pada kita. Tapi bila nampak anak kita, which is cucu dia, nampak, okay, dia cakap, cute-nya kau. You see my tonality cute-nya kau. No, cute-nya kau tu adalah ungkapan admiration, tapi ia dibarengi dengan sifat hasad. Kan? Maknanya macam dia tak suka bapak lah, maknanya mak mertua kita tak suka kita dan mempunyai hasad, dan itu adalah our belonging. Anak kita tu adalah belonging kita. Jadi ungkapan seperti itu menjadi racun ataupun lisan ain yang disebabkan oleh lisan. Cute-nya kau atau kayanya kau, besarnya rumah kau, itu adalah kekaguman. Tapi kalau dibarengi dengan perasaan hasad, ia menjadi ain hasad. Jadi ia boleh menimpa. Dan sesuatu yang kita kena fahamkan is that syaitan ni, peranan syaitan dalam ain ni sebenarnya, alhamdulillah, is syaitan akan selalu mengintai-mintai kita semua. Jadi bila syaitan melihat seseorang tu melemparkan kata-kata ataupun ungkapan-ungkapan yang berupa macam gini, dan dia boleh dan ia boleh affect orang tu, syaitan akan hinggap onto those words dan akan menimpa kepada orang tu. Jadi syaitan ni, ain ni sebenarnya akan disertakan dengan syaitan yang akan latch onto those words dan akan timpa kepada jasad ataupun roh orang yang kita dengkikan atau kita kagumkan. Okay, jadi this is the peranan syaitan. Kadang-kadang kita macam nak understand, asal orang cakap syaitan ni boleh affect ain, exactly that. Maknanya syaitan ni sesuatu yang kita tak boleh nampak, tapi dia akan selalu mengawasi ungkapan-ungkapan macam inilah yang kita keluarkan, dan ia akan jadi panah panah yang akan hit orang-orang tu, dan syaitan akan make the ain or the hasad tu even more severe pasal dia attach itself to the words. Okay, tak mau fikirkan macam manalah in terms of visual how it happens, just understand the concept that syaitan akan write onto those vile words untuk dijadikan sebagai ain. Okay, jadi orang kena selalu baringkan diri mereka dengan zikir as a protection lah. That's something which is very important that you have to understand. Okay? Okay. So, okay. Okay. Nanti I jawab Okay. Now 12. Okay. So, kita dah faham the difference between ain dengan hasad, dan macam mana kita nak bezakan antara ain dan hasad, and how ain jadi. Okay, so you know that ain can jadi, and you now know how ia terjadilah. So we now go very quickly into how we can know whether apa yang menimpa diri kita itu adalah tanda-tanda penyakit ain. Okay, so antara tanda-tanda penyakit ain, this is general di atas research and findings of our ulama. Okay, semoga Allah berkahi mereka lah. So antara indikasi umum dan spesifik is things like this. Maknanya ada rasa sakit yang berpindah-pindah dalam badan.
Okay, dan this is very important because seandainya you are a peruqyah ataupun mu'alij, and then after that you realize that sometimes bila you ruqyah orang, dia punya sakit move around, okay, and then macam dia punya some of the complaints that pesakit cakap, oh makcik semalam sakit migraine, kalau asar sakit kaki, kalau isyak telinga berdesing sebagai contoh. Jadi ini adalah an indication of a symptom that you as a perawat or your family members that you can just take it first that this might be ain. Okay, pasal kalau sihir will only concentrate on one part. Kalau seandainya sihir tu bertujuan untuk menyakiti ataupun mematikan, normally penyihir akan concentrate to send one jin to one specific area lah. Okay, lain lah kalau umur tu ataupun orang yang nak buat sihir tu kaya lah, boleh hantar banyak-banyak jin attack different parts of your body. But usually, okay, sihir akan dihantar to one part of the body. Let's say kalau nak pada perut, will just attack perut dan orang tu akan sakit perut je. Okay, that's sihir. Tapi kalau ain, maknanya rasa sakit dia, lenguh, sengal semua akan berpindah-pindah. And then some of the ain symptoms is that akan ada penyakit barah, cancer, tumor, cyst dan sebagai contoh. Okay, asma. Asma ni adalah something yang boleh timbul secara mendadak. Okay, lumpuh yang mendadak. Lumpuh is disability lah, yang tiba-tiba orang tu tak boleh jalan, orang tu tiba-tiba tak boleh ni, tak boleh tu. Jadi remember about the story yang I shared earlier in my introduction, pengantin perempuan tu yang tiba-tiba menjadi buta. So this is something that is disability lah, just happen like that tanpa any reasons medically. Okay, mandul. Okay, mandul. Macam mana mandul? Maknanya tak boleh ada anak kan. So sometimes kita pun heran, orang tu dah check, doktor semua dah check apa-apa semua, alhamdulillah doktor cakap you are certified well and healthy to have a baby to conceive, tapi tak boleh juga. Jadi kita kena inspect and ask ourselves. Jadi sebagai contohlah, apa orang yang lepas kita kahwin, jangan dah kahwin ni tak bikin anak. Okay, for example, ni dah kahwin, dah pergi ke mana-mana, bila nak ada anak? Ataupun jangan tak ada anak. Okay, these are all ungkapan lisan yang kalau dibaringi dengan perasaan hasad, it becomes a poison yang kita boleh inflict onto other people. So always be wary that even anybody, our closest members of the family can inflict ain on us. Okay, diabetes, tekanan darah, datang bulan tak teratur. Okay, datang bulan tak teratur, inilah is also an indication of ain. Okay, beberapa penyakit dalam seperti usus. Okay, so you can see from this is all physical ailments. Jadi ain, walaupun ia dia bersumber daripada jiwa ataupun roh kita, tapi it has an effect onto your physical body. So these are the kind of things that you need to take note of lah. Kalau kita ada penyakit-penyakit yang mungkin kita tak boleh medically prove, pergi doktor, doktor cakap there's nothing wrong with you, I cannot see anything wrong with you, tapi it happens. Okay, okay, sama juga macam ini, kepala pusing, rasa sakit yang berpindah-pindah, migraine, okay, wajah kuning-kuningan, kadang merah-merahan, kadang hitam. Okay, ini ada hadis di mana Rasulullah telah menyuruh Aisyah untuk meruqyah seorang wanita kerana pada muka dia ada kehitam-hitaman. Okay, jadi this is also one physical indication of ain, whereby kalau you are experiencing enough, kadang-kadang you boleh nampak orang tu kan macam muka dia macam kalut, macam apa, very dark or that kind of thing. That is an indication of ain lah. Jadi dalam hadis Rasulullah telah menyuruh Aisyah untuk meruqyah wanita ini. So that means one way of treatment for ain is ruqyah. So that is one indication, isyarat daripada Rasulullah. So kalau you nampak kawan ataupun family members yang show warna wajah yang pelik-pelik, just ask them how they are feeling, and then after that just go through lah with them your knowledge yang you ni lah dapat. Orang yang kena ain juga selalu berpeluh, tak tentu pasal. Okay, berpeluh yang bukan kerana exercise ataupun kerja keras, tapi keluar je berpeluh. Sering buang air kecil. So sering buang air kecil ni also a very prominent indicator, and this is something that I know because I personally experience also. Buang air kecil bukan pasal minum air, you just feel like you nak buang air kecil. Okay, sering nak buang air kecil. Sering ni muntah ataupun tak ada nafsu makan, tiba-tiba cannot eat something. And untuk ain, kadang-kadang it can also be as worse as you cannot eat a certain food. Okay, and you think about it again, okay, because ain is specific, right?
hasad is something that is general lah. So kalau orang tu terkena ain because of a specific food, tak boleh makan mi je, you have to reflect balik before that happens. Is there anything that was mentioned by anybody or by you yourself yang boleh menjatuhkan ain pada diri you such that you cannot eat that food anymore? So that is something that you have to think lah. Then kedua tangan selalu semut-semut, semut-semut tak tutup pasal dan contoh, dan rasa panas dan dingin di bahagian tubuh anda. Okay, so this is one of the indication. And then jantung berdebar-debar. Okay, jantung berdebar-debar ni is what we normally associate dengan anxiety. Jadi antara indication yang orang tu terkena ain ataupun hasad is anxiety. So this heart palpitations yang very fast is an indication of ain. Okay, kalau it's not medically proven lah. Okay, maknanya kalau you pergi doktor, doktor cakap you tak ada masalah jantung, masalah hati, tapi you still rasa jantung berdebar tak tentu pasal, waktu nak masuk asal jantung berdebar, it is also an indication of ain, you terkena ain. Okay, rasa sakit yang berpindah-pindah, so you know, rasa sedih, mood depression, you know, you realize now these days we talk about mental health as one of the core issues in Singapore's community. Okay, kenapa mental health ni jadi satu benda yang macam phenomenon yang suddenly it happens very rampantly. And then you realize that people who are having depression ataupun this moody feeling yang terlalu sangat semua are also people who are very active in social media. Perasan tak? Okay, so that one is up to you for you to relate lah. Okay, of course you know better lah. Okay, jadi this is something for you to think about. Bukan kita nak tuduh semua orang yang macam itu is kena penyakit ain, tapi majority of mereka yang terkena penyakit ain and having bouts of depression is because of ain. Okay, dada sesak, okay, this is very common. Malam dia berpeluh, rasa takut, fearful, depression, part of anxiety. Temperamental, selalu marah-marah, sering cegukan. Cegukan tu maknanya macam suka termenung. Okay, suka termenung. Sering menguap. Okay, now seandainya bila sering menguap is also something yang you kena take note. Okay, because seandainya kalau you baca Quran and then you selalu menguap, that is an indication yang you kena ain. Okay, most of us probably do not realize this, tapi seandainya kalau you bacakan orang tu Quran ataupun you ruqyah yang you bacakan Quran and then orang tu menguap, tutup mulut lah apa, then these are all indication yang orang tu terkena ain. Jadi menguap tu adalah indication yang orang tu terkena ain. Dan lastly, diorang suka menyendiri dan suka mengurung diri, associated with depression and anxiety. Dan last sekali, rasa lemas dan malas. Okay, tiba-tiba orang kita tengok perasaan, suami aku yang rajin dan sebagainya contohnya, tiba-tiba rasa malas, tak nak pergi kerja, tak nak apa, sehari lesu-lesu, okay, asyik nak tidur, ataupun yang suka tidur tu ada, yang tak nak tidur pun ada, suka malam-malam, okay, just doing their own stuff. And then this one badan kurus susah gemuk. This one is very real, okay, because orang yang dulu gemuk terus jadi kurus, orang yang kurus susah nak jadi gemuk. Okay, these are all indication of ain. And this is my own personal experience also, because it happened to me that within in 1 week I lost 20 kg, just like that 20 kg gone from my body. And this is an experience that I reflect on myself. I didn't realize until 2019 lah, baru I realized that I need to do something. Then Alhamdulillah, after I did what I needed to do, then the weight just went back. Jadi macam sekarang is my normal back weight, which was prior to 2016. Tapi during that brief period, within 2 weeks, I lost 20 kg. Okay, so that was an indication of ain, of hasad happening. Jadi you boleh happen to you just like that. Okay. Ada masalah kesihatan yang tak ada sebab dan susah diobati. Memang medically you cannot ubat because you do not know what is causing it. Jadi orang tiba-tiba ada cancer, orang tiba-tiba ada leukemia. So these are all things that happens because of ain. Gatal-gatal pada kulit, okay, eczema is also an indication of ain. Okay, so kalau you nak ikhtiarkan anak-anak yang kena eczema sebagai contoh, if it's not because of DNA or if not because of hereditary reasons, you might want to ikhtiarkan dengan dengan ruqyah. Okay, dengan ruqyah. Okay, and of course lastly yang I cakap lah, anak-anak yang tiba-tiba susah nak tidur, maghrib nangis, kena sawan tak tentu pasal, it is also an indication of ain. Jadi ini adalah tanda-tanda atau simptom-simptom orang yang terkena ain, dan ini adalah bahan rujukan yang diambil oleh Kitab Min Asbabi Daf'i Al-Bala, okay, karya Syekh Abdul
Abdullah bin As-Sadan. Okay, jadi dia adalah seorang ulama yang menceritakan, okay, this is what the book yang kaedah-kaedah ruqyah syariah dan tentang pengubatan ain dan hasad. Okay, jadi beliau memberikan indication, beliau adalah seorang ulama dan beliau memberikan indication that these are some of the symptoms. Okay, generally these are the symptoms yang you kena ikhtiarkan ruqyah. Okay. Okay, jadi ruqyah adalah doa. Okay, now we have gone through the symptoms, okay, and this is what can be done for ruqyah. Okay, I only have 10 minutes, tapi I nak share with you now that we know some of the symptoms and some of the things that can happen. Okay, let me stop share for a while. Okay, so when it comes to, kita dah tahu mungkin kita terkena ain sebagai contoh ataupun hasad. Okay, and I didn't put this in the slides because this is something that I need to have a discussion about rather than to put on a slide and then people mungkin akan tersalah faham. Tapi this is a perbincangan and I'm sharing with you some of the treatments that can be done seandainya kita rasa diri kita terkena ain ataupun family members terkena ain. Now, there are 3 methods that I'm going to share with you dan you boleh tuliskanlah. There are 3 methods that you can do as a way for you to treat ain atau hasad. Okay. Now, yang pertama dia bersangkut paut dengan kedua lah. 1, 2, 3 ni, tapi the 1 and 2 ni bersangkut paut kerana metod yang pertama yang Rasulullah telah ajarkan bila seseorang itu ada terkena ain is when I said that orang itu kena mandi dengan bekas mandian ataupun wuduk orang yang melimpah tu. Jadi dalam hadis yang I ceritakan tadi initially was when the sahabat Amar melihat Sahal, lalu kerana takjub dengan kulit Sahal yang putih, dia telah terlemparkan ain kerana ketakjuban, Sahal pingsan. Lalu Rasulullah telah mengisyaratkan dalam hadis di mana Rasulullah bertanya, siapakah di antara kalian yang telah melimparkan kecelakaan ain? Siapakah di antara kalian yang kurang curigai? Maknanya, who do you suspect? Okay, within you yang melimparkan ain itu. Okay, so it's when a bit of investigative work is done, baru disedari bahawa yang melimparkan ain itu adalah Ammar. Okay, jadi Rasulullah telah meminta Ammar untuk memberikan bekas mandian beliau, wuduk beliau. Lalu dengan bekas mandian wuduk beliau digunakan, disiramkan kepada Sahal dan immediately Sahal sadar. Okay, now itu adalah petunjuk isyarat untuk mengubati ain ataupun hasad daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maknanya untuk memandikan orang yang terkena ain atau hasad tu dengan bekas wuduk ataupun bekas mandi orang yang you suspect yang melimparkan ain. Now, this is where the question comes into play. Seandainya kita tahu orang tu, senang. We know siapa yang melimpah ain, or we suspect, we know. Tapi macam mana kalau kita terkena ain dan kita tak tahu siapa? Okay? Jadi that is one of the problem lah. And that has always been the major problem. Now, for example, I give you my specific example just as a pengajaran. Okay? For me, when I got to know this part about ain dan cara merawat. Okay, so as I was sharing my example, in 2016 I was tengah main bola and then after that while in the soccer field, suddenly I felt dada sesak, I berpeluh-peluh, rabak, bukan berpeluh pasal main bola tau, berpeluh seram sejuk, all those were happening to me. And then after that I rasa macam the feeling of wanting to die. I thought I was going to cardiac arrest pasal my jantung was very fast. We can also feel. So I went outside the field, I called the ambulance, got admitted. Malam tu I got admitted. And after that, doctor did all the ECG, semua that kind of thing. It was a bit high, semua. Tapi doctor cannot find anything conclusive. And then doctor macam cakap, okay, you can be discharged. So imagine from wanting to feeling like wanting to die, and then the next morning I was able to be discharged because doctor cannot find anything. Tapi doctor suruh pergi test lah further on. So over that, like I said, 2 weeks after that, I lost almost 20 kg. And then after that, I suffer from very heavy bouts of anxiety. Okay, I cannot go anywhere without feeling that I'm going to die. Nak pergi solat Jumaat, tengah solat, I literally sat down. Tengah solat Jumaat, I just duduk. And then after that, I just didn't continue solat because I thought I was going to faint there. My mind thought I was going to die over there. And then after that, kalau I naik train or I naik public transport, there's this bout of anxiety just overwhelming, and I will either keluar dari MRT, keluar dari station because I need fresh air, or kalau dekat dalam kereta, dekat expressway, I ask the apik to just exit to a normal road, and then after that go kedai pam minyak
because I needed to buy air, because I needed to just calm myself. So it was depression, anxiety, very acute anxiety. I cannot explain why lah. Okay, so what happened was that it was only when macam ikhtiar, ruqyah, that kind of thing. And then after that I discovered that ada air dengan hasad punya dalam konteks ruqyah syariah ataupun dalam pengubatan Islam. And then I read that one of the ways to cure ain is actually to mandi. Now I reflect back on my experience. Where did this happen? Okay, because one of the things that was also very weird was that I no longer can play soccer. And I've been playing soccer for the longest years. Daripada kecil sampai besar, I've been playing soccer almost every night. I main bola. But ever since that incident, I totally cannot play soccer. I cannot kick a ball. I cannot run. Even now, I still feel that I cannot run now. I cannot run. I cannot do strenuous exercise. There was a time when I was playing Kinect with my son. Baru nak start main Kinect, and then after that, my heart rate become 1-2 or very high. Sampai kena panggil ambulance datang, medic datang, everything was okay. So this was all some of the unexplained things lah. But what is interesting is that I cannot play soccer, I cannot be on the field. Masuk padang je hati I berdebar-debar semua that kind of thing. See? So it's only when I realized that antara terapi yang diperlukan is actually untuk mandi bekas. Right? So this is what I did. I actually called up my soccer friends, I bikin chat group, and I explained to them that this is what I need all of you to do. Now some of them asked why, and then I explained lah exactly what I shared with all of you just now. Tapi I asked all of them to give me dorang punya air wudu, and they all gave dorang punya air wudu. And over the next few days, after I've collected almost 20 of them, pasal I go to my social media, I check the gambar on that night. Siapa-siapa yang datang and attended that game, right? So I asked everyone in that picture to give me air wudu. Then everybody gave, and I mandi dengan air wudu dorang. And Alhamdulillah, I have to syukur pada Allah that after that mandian dengan air wudu, some of my friends too, most of them, right? My weight gained back. I gained back my weight. My anxiety, Alhamdulillah, also disappeared, such that it is manageable. I no longer go into that acute anxiety. Ada sikit-sikit bilin-bilin, I can step onto the field without feeling anxious. And then recently, I just tried kicking and such lah, macam just to get back to that normal routine. Tapi what I'm trying to say is that that is one of the ikhtiar untuk hilangkan. So now I know that that was an indication, very strong indication of ain or hasad happening onto me. So that is an experience lah. Now, why I'm sharing this is that kalau seandainya kita tahu di antara kalangan keluarga kita ataupun anak kita, suami kita, isteri kita terkena ain sebagai contoh, I always advocate that kita lakukan mandian dulu. Okay, first kita mandi dengan air wuduk kita sendiri. Pasal macam kita discusskan tadi kan, kita tak tahu ada kita timpakan air pada diri kita with all kita punya self-affirmation ataupun self-pujian. So the first thing you have to do is actually untuk you mandikan diri you dengan bekas wuduk you mandi. Okay, so that's the first step. Second, maybe your partner. Okay, either or lah. Okay, because they are the closest to you kan. Orang yang selalu dengan you. Sometimes you do not know, maybe they mention something yang mungkin can inflict ain, or they have certain feelings yang maybe can inflict ain. Okay, the thing about ain and hasad is, of course, macam inilah, kita tak tahu who has it. Right? So kita ikhtiar, and then of course for anak-anak kita, kalau kita rasa mereka ada gangguan macam gini-gini kan, kita ikhtiarkan untuk kita mandikan dengan bekas wuduk kita, mandikan dengan bekas wuduk adik-beradik mereka, and anyone who you feel is closest to them, yang selalu berinteraksi dengan dorang, kita mandikan. Okay, so that is the way for you to treat ain. Okay, dengan mandian ataupun bekas wuduk lah. Okay, now that's the first part. Now the second part is that seandainya kita tak boleh dapat mandian ataupun bekas wuduk orang tu. Now what I will share is that mengikut ulama Muhammad As-Sadan, if you cannot get, which is very normal. Kadang-kadang kalau kita minta orang tu dah tak ada ataupun sebagai contohnya bukan dah tak ada lah, maknanya susah kita nak get in touch dan sebagai contoh, we have to strive to get mungkin bekas-bekas whatever it is. Sebab terapi ain ni adalah kerana jiwa, right? Nafs, right? Terapi ain ni adalah kerana kita nak terapi the effects of the nafs ataupun jiwa, roh tu sebagai. So there are things yang kita sometimes kita punya mandian. Kenapa kita mandi? Kerana ada ia wash away kita punya DNA yang ada collected into the water. Kita tahu water is the best recorder of our DNA kan, sebab kita bacakan ruqyah pasal water can record all this. So bila kita mandi dengan mandian orang yang melimparkan air itu, we actually washing ourselves with orang punya bekas-bekas DNA.
So ulama As-Sadan, Muhammad As-Sadan mengatakan bahawa if you cannot get mandian, strive to get bekas-bekas of that person. Okay, mungkin baju ke, ataupun kalau dia pegang apa nama dia, pegang a water bottle or whatever. Kalau you boleh dapatkan water bottle tu also good. Kalau bekas dia minum ataupun bekas dia makan sebagai contoh, try to get bits of it, remnants of it, and then you mandikan diri you dengan tu. So let's say kalau macam baju lah I mean this is a very extreme example. Kalau orang tu tak nak kasih, mati-mati dia tak nak kasih pasal dia tak nak believe in this. Tapi seandainya kita tahu di tengah mana ada baju kan, okay, disclaimer don't do this. Don't do this willfully lah. I'm just giving this as an example as to how important it is for you to get the remnants of it, is because diperbolehkan sampai you ambil baju orang tu yang dia jemur, and then you rendamkan dalam air, and then that air becomes bekas untuk you mandi. Up to that extent, okay? Ulama membolehkan, okay? Jadi kalau orang tu minum air pun, kalau bekas air minum tu you minum pun, it's okay. So ulama pun dah find out that even bekas minuman air orang tu kalau you minum, you'll be cured, insyaAllah. Dengan izin Allah, you'll be cured, because that is the direct, effective, simplest way for you to cure ain. Okay. Now, the part whereby I say the 1 and 2, right? 1 and 2 means that kadang-kadang kita tak tahu siapa yang nimpalkan ain. Jadi, antara ikhtiar ulama ialah mengatakan kita kena jalankan teknik ittiham. Ittiham ni maknanya kita kena suspect. Okay, because didasarkan oleh hadis Rasulullah yang Rasulullah menanyakan siapa di antara kamu yang kurang curigai. Maknanya Rasulullah wants you to suspect, wants you to find out who, because that will drive you to the first solution, which is mandian bekas orang yang you curigai. So teknik ittiham ni sebenarnya something that cannot be done willfully also lah. Okay, maknanya ini kita kena berpasrah pada Allah. Maknanya kita kena minta pada Allah beri panduan melalui solat hajat atau sebagai contohnya, ataupun mimpi yang didasari dengan solat hajat sebagai contohnya, untuk Allah beri inspiration or Allah beri guidance as to who we think is orang yang melemparkan ain, and then we do the necessary to get the bekas lah. Okay, ada juga dalam teknik yang mendapatkan the source of who ni is for us to bacakan ruqyah sambil kita tutup mata lah. Jadi kalau seandainya orang tu is the person yang bila dibacakan ruqyah keep coming to our mind or to our imagination, most likely that person is the person that we can suspect. Ataupun bila kita dekat dengan orang tu, for example, kadang-kadang kita jumpa orang kan, and then kita tak boleh dekat dengan orang tu, macam kita rasa panas atau kita rasa tak selesa, that is also an indication that orang tu adalah pelempar ain. Jadi sebagai contoh, kita dah tak boleh jumpa dah orang ni, macam jumpa je kita sakit, jumpa je kita sakit. Itu adalah indication that that person is probably the reason why kita jatuh sakit. Tak semestinya sihir, right? Tapi kalau orang kita nak associate macam, oh dia ni yang hantar aku sihir, mak mertua aku yang hantar aku sihir. Sometimes bukan mak mertua hantar sihir, tapi mak mertua melemparkan ain yang kita tak sadari. Jadi kita kena understand this part. Mak mertua, bapa mertua, kakak ipar sebagai contohnya, kalau orang melemparkan ain, the very presence of them around us, or rather their presence around us can affect us, dan itu adalah kerana ain. Okay, jadi kita kena fahamkan part ni lah. Jadi kita boleh membezakan antara ain dengan sihir. Okay, so that is the two methods lah. Maknanya try to suspect who it is dan cari dia punya bekas. Okay, now seandainya kedua-duanya almost quite impossible to get or very hard to get or slow to get, ikhtiarkan dengan ruqyah. That is the only way, because hadis Nabi mengatakan, Nabi dah cakap pada Aisyah untuk ruqyah wanita ini. Okay, untuk ruqyah maknanya dah diberikan isyarat untuk meruqyah. So ruqyah can ease off the effects of ain dengan hasad. Okay, jadi ni ada the two methods. You want the fastest cure, immediate cure is untuk mandian dengan bekas wuduk ataupun mandian orang tu, ataupun bekas-bekas dia kita ambil dan kita gunakan sebagai makanan ataupun minuman lah. Itu that's the direct way, instant cure, instant fix, 100% lah. Dan the second one is for us to ruqyah ourselves sampai Allah izinkan kita baik daripada ni. Okay? Dan juga kita tahu bahawa sihir ada expiry date. Maknanya sihir akan hilang bila either jin tu tak digunakan ataupun dihalau ataupun dah diruqyahkan dengan baik dan sebagai contoh. Tapi ain punya effects will always be there unless it's cured or unless Allah izinkan tu, or until orang yang menimpakan ain tu meninggal dunia. So there has been many cases orang yang lumpuh tiba-tiba baik serta-merta because orang yang menimpakan ain tu meninggal. So this is the correlation. So I'm not saying that kalau you dengar orang tu meninggal dan after that you baik,
something along that line lah. You faham sendirilah. Tapi that is what we discover lah. Para perawat, ulama ketahuilah. Okay, so ruqyah diri you because it is the second way for you to treat yourself. Okay, jadi di antara cara-cara melindungi diri anda, okay, now we go into cara-cara melindungi. Cara-cara melindungi diri untuk daripada ain dan hasad ialah untuk memastikan kita sentiasa dalam ketaatan kepada Allah. Amal ibadah as usual. Dan juga zikir-zikir dan wirid-wirid yang very important. Okay, yang Rasulullah SAW telah ajarkan, kita amalkan. Okay, is it foolproof? Not exactly. Okay, tapi itu adalah bentuk pembentingan. Okay, sometimes benteng kita ada tapi lemah. Orang punya ain lagi kuat, can affect us. Okay, so doesn't mean that kita amalkan, tapi itu adalah ikhtiar yang diperlukan. Okay, so the more you read your wirid, your zikir pagi dan petang, the more your shield and your defense becomes stronger. Okay, so that is what you need to understand. So antara doa-doa dan zikir-zikir yang kita boleh baca is like a'udzu bikalimatillahi tammah min kulli syaitani wa hammah wa min kulli ainin lammah. Okay, jadi ini adalah doa yang Rasulullah bacakan kepada cucu beliau Husain dan Hasan, dan beliau letakkan tangan beliau di atas kedua-duanya dan membacakan a'udzuka bikalimatillahi tammah min kulli syaitani wa hammah wa min kulli ainin lammah. Okey, jadi itu adalah antara zikir-zikir. Bacaan zikir ayatul kursi, muawizatain, kerapkan baca muawizatain kerana ada terkandung perlindungan daripada hasad. Qul a'udzu birabbil falaq dengan qul a'udzu birabbin nas. Okey. So these are the protection. So basically for ain is actually your protection of your jiwa daripada dipengaruhi oleh panahan jiwa orang lain. Okay. Now the third one is the most obvious and the most practical one that I have to share as my closing lah. Maknanya sekarang you dah tahu how ain can be afflicted or affected onto you atas dasar benda yang belum berlaku tapi didengar. Okay. Maknanya aku nak kahwin, this is my plans. Orang yang mempunyai hasad akan boleh jatuhkan hasad. So keep your plans to yourself as much as possible. If it's not important or pertinent, keep your plans to yourself. Keep the things that you want to do, your goals, your aspirations, as far away as from people that you might suspect mungkin tak happy ataupun tak gembira. Okay, now that's the first one. Second is for you to untuk ungkapkan ucapan yang mengingati Allah bila you say certain things, even to your wife, even to your husband, even to your children, or to your friends, or to your family members. Okay, kalau nampak anak sihat, Masya Allah, ataupun Barakallah, anakku sihat. Okay, now I was mentioning how do we use Masya Allah ataupun Barakallah. Okay, Barakallahu Fik is when we want to praise somebody kan. Kita nampak dia ada kereta baru, ya Hijazi, Barakallahu Fik, semoga kita ni menjadi pengangkutan yang baik untuk tahu Barakallahu Fik. Okay, now Masya Allah is when somebody praises you. Okay, macam Jazi, kau ni apalah, okay, whatever it is. And then after that you, because you want to acknowledge that pujian, you claim Masya Allah first. Masya Allah, Allah berikan Alhamdulillah. Okay, Masya Allah, Alhamdulillah. Something like that. Okay, jadi that is one way for you to protect from lisan yang dapat menimpakan ain. Okay, when you don't want to inflict ain onto people, in case you have ain, right? In case you ada perasaan hasad sikit or whatever, if you don't want to inflict onto other people, you say Barakallahu Fik, brother, Barakallahu Fik, sister. Semoga Allah memberkahi apa-apa yang kau own or whatever it is that ni. Masya Allah is when you want to protect yourself. Masya Allah, semoga Allah lindungi aku. Masya Allah, Alhamdulillah. Okay, so that's how you use ni lah. Okay, but interchangeably, of course, you can use it as long as there is the remembrance of Allah. That is very important. Okay, jadi bila you ingat Allah, even the word as Alhamdulillah is a protection that Allah berikan atas ungkapan ataupun perasaan jiwa you. Okay. Now the third one is to always rid yourself out of that perasaan hasad. Pasal perasaan hasad ni dibisik-bisikkan oleh syaitan. Okay. Jadi seandainya kita ada perasaan macam alah dia ni nak tunjuk pandai pula. Read that self, read that feeling. Susah untuk manusia because we are just human being. Kita nampak orang posting-posting macam kadang-kadang kita menyampah, kita apalah. No, this is very normal. Okay. Tapi kita dah ketahui ilmu tentang ain dengan hasad, kita kena be more careful, be more cautious. Okay, especially apa yang kita lisankan, apa yang kita ucapkan to anybody or to anything. Kucing pun can be affected by ain, kereta pun can be affected by ain. Literally anything can be affected by ain. So even pokok, kalau kita cakap lawannya pokok aku dah siram, pokok akan mati besok hari. So this is one of the things that you have to remind yourself. Protect yourself and protect others. Okay, macam COVID lah kan, kita kena, we do not know whether we have COVID, tapi we can also infect others with COVID, right? So protect yourself,
protect yourself, protect others by protecting yourself. So that is one of the reminders that I want to share lah, insyaAllah. Okay, so okay. So I take a question, how do we be very yet not overly prejudiced so that people might throw hasad and ain towards us? Okay, now ulama mengatakan bahawa seandainya kita suspek orang tu dan kita minta orang tu wuduk ataupun kita minta orang tu air sebagai contoh, it is almost mandatory for that person to give us air. Maknanya kalau dia tak kasih kita bila kita minta, itu adalah satu bentuk kezaliman, okay, daripada orang tu lah. Okay, jadi kita kena fahamkan that it is also important for us to make sure that we share this kind of knowledge so that people know kenapa pentingnya rawatan air ni perlukan bantuan diorang. Okay, so that's why I say start off with your family members first. When you share, start with your family members first. Mandikan everyone with mandian bekas wudu ataupun ni semua antara each other first. And then after that you move on to the next one, who you suspect. Okay, then that's the one of the better ways lah. Mengenai that suzon, that's normal culturally because memang orang akan macam, Hasan kau ingat aku yang limpahkan air ni apa? Understandable, but that's because they don't self understand the concept of air dengan hasad. So this air dengan hasad, orang either tak percaya atau mereka make fun of it, memperlekehkan why we are so bothered by it. Tapi Rasulullah dah kata kebanyakan umatnya akan mati pasal air. That's why kitab-kitab macam gini they all start off diorang punya buku dengan reminder that orang semua tak faham that penyakit ain dengan hasad is the one that is facing our Muslim world so much these days that it can bring you to your death, tapi orang tak faham the impact. Orang tak nak menyedari the impact of ain dengan hasad in your daily lives. Okay, so that's why these days kalau kita pergi merawat, even for myself, kalau let's say if I had the chance, I will always try to use ain dengan hasad punya terapi as the first. Kalau orang tu cakap dia kena gangguan sihir ke, jin ke, apa, saka ke, whatever, I will always start off with ain dulu. Because that is always the catalyst to a lot of things. Kadang-kadang saka dalam badan orang tu pun is activated because of ain. Kan, pasal we know kan, orang tu kalau ada gangguan saka ni sebenarnya dia gangguan yang berbentuk diamkan diri dalam badan orang tu. So they will not want to be activated. Tapi most of the time, orang punya gangguan saka is activated is because orang tu terkena ain. So because of ain orang tu activated dalam badan dia, saka dia pun terkeluar. Okay, so there is kesinambungan ataupun the relationship between ain dengan gangguan-gangguan yang lain lah. Okay, any other questions yang you might want to raise? You can just unmute yourself before we end off lah in insyaAllah 5 minutes time. Ada apa-apa soalan tak? Tak ada soalan, faham kan? Kalau faham, tunjuk thumbs up. Okay, thank you Isham. Thank you Fazli. Okay, thank you Alma. Thank you Faris. Okay, thank you Kak Farida. NJ siapa Sorry, tak kenal. Okay. Okay lah, so kalau tak ada soalan ataupun sharing, then insyaAllah I'll try to close off. So sebagai rangkuman ataupun sebagai penutup lah, just as a reminder, not only for you but more importantly for me, the reason why I'm sharing this is because of my own personal concern and experience, knowing that our community is faced by a lot of this. Kita saling ingatkan dan memperingatilah. Maknanya gangguan ain dengan hasad ni is very prevalent, especially in today's context of social media. Okay, kalau orang nak cakap yang diorang dah baringkan diri diorang dengan pelindungan dan sebagainya contohnya, I have to say that it can happen in any context. Okay, even as contoh seorang muslimah yang perhaps jual barangan-barangan for example, and then dia rasa macam diri dia, I don't show my face, I don't show ni, tapi dalam video dia mungkin dia masak dan sebagainya contohnya, dia tunjuk tangan lah for example, dia ni tunjuk tangan. Kalau orang pun ada perasaan yang boleh membayangkan tangan itu attached to a body who looks like that kan, even tangan yang you tengah buat kuih tu yang you tunjukkan tu pun can be something which can affect you ain lah. Maknanya it can be something that
tangan yang orang nampak tu pun yang tak ada kena-mengena dengan badan ataupun orang tak pernah nampak badan ataupun bisnes, tapi pasal dia nampak tangan, you can affect ain even onto that tangan. Dan tiba-tiba orang tu dah tak boleh buat kuih ataupun dah tak boleh buat apa-apa. you understand where I'm coming from? So it can be as simple as that. So berpada-pada, be moderate in sharing whatever that you have, especially in today's context. Okay, I know and I understand that it's important for some of us who are business owners or whatever. Tapi like I said, it is something that kita rasa very small, macam apalah nak bincang-bincang pasal ain dengan hasad ni semua, but it's very important that you understand that it can affect even anything. So that's why kita kena berpada-pada dan always berlindunglah. Okay, so kalau kita nak share anything in terms of our social context, in terms of our social media, share, be very constrained. Kalau tak perlu, tak payah share. Kalau perlu, dan baringkan dengan perlindungan zikir, wirid-wirid dan doa lah, insyaAllah. Okay, jadi itulah my last pesanan. Kalau tak ada apa-apa, I doakan semoga perkongsian yang singkat ni hari ni insyaAllah dapat memberikan sedikit manfaat for all of you and for me, of course, as a reminder always lah. Okay, dan seandainya ilmu ini bermanfaat, please share this with your friends and family members. Protect your family first, okay, daripada ain dan hasad, because that's the best way, because we do not want the ill effects to last sampai diorang besar. Okay, because we know ain berpanjangan. Okay, so insyaAllah if there's any questions, of course you can what's the doa yang Nabi baca? Okay, the doa is a'udzubi. Okay, kalau kita nak bacakan untuk diri kita, kita baca a'udzu. Okay, a'udzu bi kalimatillahi tammah min kulli syaitani wa hammah wa min kulli ainin lammah. Okay, that's the first one. Kalau kita nak bacakan untuk anak-anak kita, kita u'izuka untuk lelaki, u'izuki untuk perempuan. Kalau anak-anak dan suami dan isteri, u'izukum. U'izukum bi kalimatillahi tammah min kulli syaitani wa hammah wa min kulli ainin lamma. Okey, itu adalah doa perlindungan daripada ain. Kalau kita nak lindung lagi, kita baca qul a'udzu birabbil falaq dengan qul a'udzu birabbin nas. Okey, ini dua-dua surah muawwizatan adalah doa perlindungan daripada hasad dengan ain lah, insya-Allah. Okey, any other doa perlindungan is perfectly okay for you to use. Okey, insya-Allah. So kita tamatkan kita punya sesi pada hari ini. InsyaAllah semoga bermanfaat dan kongsikan sedikit apa-apa ilmu lah. Wa iyyak Brother Faris. Thank you so much. So share and I will put on the Sofian. Just nak check Sofian ni kau Yan Yan perawat Nope, okay, okay. Sorry, pasal ada seorang teman perawat lah, Sofian juga Alhamdulillah. Okay, dah lama tak jumpa dia. Okay, so share with your friends. InsyaAllah nanti I upload this onto the YouTube and then I will share the link on IG Bidara punya IG Bidara SG lah. InsyaAllah, and the notes also. So thank you so much for everyone. Alhamdulillah, I'm very happy to be able to share sikit ilmu ni. So kalau boleh kongsi, ia menjadi ilmu jariah for all of us lah, insyaAllah. Jadi I tamatkan dengan subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilus solihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Okey. Jadi saya doakan semoga dipermudahkan urusan hari anda hari ini. Enjoy yourself with your family members and insya-Allah ada kesempatan lain kita bertemu. Doakan sesama untuk kita semua barakah dan perlindungan daripada Allah Subhanahu wa taala. Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.